Progresu Timor-Leste nian iha pose adezaun iha Organizasaun Mundiál Komérsiu, estabelese ona vizaun estratéjiku no lei balun iha faze konsultasaun. Delegasaun Organizasaun Mundiál Komérsiu durante semana ida resin iha Timor-Leste, hodi haree Timor-Leste nia progresu ba kompromisu sira, hanesan prepara rekursu umanu no ekipamentu no estabelese lei sira, tuir padraun Organizasaun Mundiál, ne'ebé mak Timor-Leste presiza halo iha faze pós-adezaun durante tinan hitu nia laran. Koordenadór Jerál Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Turizmu hateten, kompromisu Timor-Leste iha faze pós-adezaun iha progresu, tanba prodús ona vizaun estratéjiku ba faze pós-adezaun no lei balun, governu hahú halo ona konsultasaun ho sosiedade sivíl. Ohin husu kona-ba progresu. Progresu saida mak ita halo? Ita prodús ona dokumentu ida bolu vizaun estratéjiku pós-adezaun. Agora, husi vizaun estratéjiku ne'e mak ita dezenvolve fali ba planu asaun estratéjiku. Ohin ita tuur hamutuk ne'e. Entaun, husi planu asaun estratéjiku ne'e inklui mós ita-nia lejizlasaun 21, ne'ebé mak neste momentu balu iha ona konsultasaun ho sosiedade sivíl, konsultasaun ho ministériu sira para atu hetan input lori submete ba Konsellu dos Ministrus atu halo aprovasaun. Se aprovasaun ne'e hotu, ita ne'e ba Konsellu Ministru semana oin, ita mós identifika ita-nia planu de asaun oin iha ministériu hotu, para bele submete ba sira lori hetan asisténsia ba treinamentu. Em progresu identifikasaun ita-nia frakeza, ita-nia progresu, ita hatama ba sira, depois sira notifika ba malu. Koordenadór ne'e hateten Timor-Leste iha espetativa boot durante tinan hitu bele kompleta rekizitus husi Organizasaun Mundiál Komérsiu nian. Ita-nia espetativa depois de tinan hitu ne'e, por ezemplu, ita-nia hahán sira fa'an iha dalan ne'e, malae sira mós han lalika tauk ona. Ne'e ka? Depois de tinan hitu ne'e, ita-nia padraun sira-ne'e aliña hotu ho standar WTO ne'e, tanba membru nakonu WTO ne'e, United States America mós iha ne'ebá, European Union mós iha ne'ebá, Pacific ne'e ema mós iha ne'ebá, Austrália mós Nova Zelándia. Ne'ebé sira mai sira lalika tauk ona han iha oin ne'ebá dehan fo'er, la iha saneamentu, ema ne'e standariza. Ne'e ka, se han ita-nia SPS, ita-nia TBT sira-ne'e ita rezolve tuir padraun, sira labele tauk ona mai ne'e. Ezemplu ida tan, iha se ita-nia mina Bayu-Undan mak sei la'o nafatin, ita-nia ró sira bele tama iha Austrália para halo atividade komérsiu iha ne'ebá, lalin netik sasán ruma. Durante ne'e ita labele tanba ita seidauk tama Austrália nia standar. Maibé se ita-nia padraun sira-ne'e standariza tuir OMK nian, Austrália labele dehan labele. Indonézia nia kareta agora bele tama mai ita bele, ita-nia labele tama, sira labele dehan labele ona. Sira labele dehan labele ona. Se sira-nia truck bele tama, ita-nia truck bele tama. Timor-Leste adere ba Organizasaun Mundiál Komérsiu iha loron 30 fulan Agostu tinan 2024. Timor-Leste nia adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu ne'e nu'udar nasaun ne'ebé sai membru OMK, lalais liu hodi tinan hitu. Ekipa kobertura, GMN.